محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين وآبائه وأمهاته وأزواجه وآله وذريته وجميع الصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين والمصنفين والعلماء العاملين ونخص خاصة تامة إلى حضرة الإمام القطب الرباني والغوث الصمداني سلطان الأولياء الشيخ محمد القادر الجيلاني والشيخ شريف هداية الله سنن gunung jati Cirebon السيد أبي عبد الله محمد بن سليمان الجزوري ثم إلى حضرة الشيخ عز الدين بن عبد السلام السلام دمشق وإلى حضرة مشايخنا خصوصا حضرة الشيخ ميمون زبير كي الحاج جنيدي أنس أصولهم وفروعهم شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين wa amma takthirus sadaqati anapun utawi ngakehaken piro-piro sedekah fali anna shaima mangkaiku krana stuhune wong kang puasa fali anna shaima mangkaiku krana stuhune wong kang puasa iku idza jaa ing dalem nalikane lapar sapa shaim Iku idza jaa ing dalem nalikane lapar sapa shaim tadzakkaro mangka eling sapa shaim ingat sapa shaim ma ing perkara kang dahu kang tetep ing dalem sandinge shaim minal ju'i nyatane saking rasa lapar. Adapun motivasi untuk memperbanyak sedekah itu dikarenakan orang yang berpuasa tatkala ia sedang merasakan rasa lapar, maka dia akan ingat keadaan dirinya. Akan ingat keadaan dirinya bahwa dia sedang lapar. Otomatis fahatha mangka gegerehi itu mendorong. Fahatha mangka gegerehi sopo soim. Fahatha mangka gegerehi ataupun mendorong hu ing soim. Opo dzalika mengkono rasa lapar mendorong ila it'amil ja'i maring paring panganan wong kang lapar. Mendorong ila it'amil ja'i maring paring panganan wong kang lapar. Ketika ia ingat akan keadaan dirinya bahwa dia merasa lapar, maka itu menjadi motivasi diri untuk memberikan makanan terhadap orang-orang yang lapar. Artinya bahwa memperbanyak sedekah itu sebagai bagian dari motivasi diri seorang yang berpuasa bahwa dia ikut merasakan apa yang dirasakan oleh orang-orang miskin, oleh orang-orang yang membutuhkan. Maka pada saat ia lapar, ia merasa dirinya lapar, sehingga memotivasi dirinya untuk bisa membuat orang lain yang lapar itu menjadi kenyang. Sehingga akhirnya mereka memberikan sedekah terhadap orang-orang yang lapar. Fa innama yarhamu mangka angin pestine melasi
fa innama yarhamu mangka angin pestine melasi al usyaqo ing wong kang bronto. Bronto itu orang-orang yang merindu. Sapa man wong asyiqa kang bronto sapa man. Maka orang sang perindu akan memberikan belas kasihnya terhadap orang-orang yang merindukannya. Wa qad balagha lan teman-teman tumekana ing kita. Wa qad balagha lan teman-teman tumekana ing kita. Apa anna Sulaimana stuhune Nabi Sulaiman au Yusufa atawa Nabi Yusuf alaihi wassalam. Alaihima iku tetap ingatase Nabi Yusuf dan Nabi Sulaiman assalamu utawi keselamatan. Ada sebuah hikayat bahwa Nabi Sulaiman atau mungkin Nabi Yusuf iku layak kulu ora pernah mangan sopo Nabi Sulaiman atau Nabi Yusuf. Iku layak kulu ora pernah daharan sopo Nabi Sulaiman hatta yakula sehingga mangan sopo jami'ul muta'alliqin sopo sekabehane wong kang bergantung kabeh bergantung bihi kelawan Nabi Sulaiman. Bahwa Nabi Sulaiman atau mungkin Nabi Yusuf, beliau ini kalau makan menunggu orang-orang yang ngikut padanya, pengikut-pengikutnya itu makan terlebih dahulu. Atau bisa jadi bareng bersamaan makannya. Artinya Nabi Sulaiman merasa kenyang kalau orang-orang yang bergantung kepada dirinya, orang sang pengikut-pengikutnya itu juga kenyang. Fasu'ila. Jadi tidak pernah mau makan kalau para pengikutnya tidak makan. Fasu'ila mangka ditakoni sopo Nabi Sulaiman. Fasu'ila mangka ditakoni sopo Nabi Sulaiman an dzalika saking mengkono-mengkono la yakulu hatta yakula. Lalu kemudian Nabi Sulaiman ditanya, gerangan kenapa kok sampai tidak mau makan kalau pengikutnya belum makan? Waqala mangka ngendika sapa Nabi Sulaiman akhofu wedi sapa isun. Akhofu takut sapa isun an asba'a ing yenta wareg sapa isun. Saya takut saya kenyang. Saya takut kenyang sementara fa'ansa mangka nglupaaken sapa isun. Fa'ansa mangka nglupaaken sapa isun, nglupaaken al-ja'i'a ing wong kang lapar. Saya takut saya merasa dirinya kenyang, sementara saya lupa terhadap orang-orang yang lapar. Makanya beliau tidak mau kenyang terlebih dahulu kalau pengikut-pengikutnya belum kenyang. Wa amma tawfirut ta'ati lan anapun utawi ngakehaken piro-piro ketaatan. Wa amma tawfirut ta'ati anapun utawi ngakehaken piro-piro ketaatan. Fali annahu mangka iku setuhune, mangka iku krana setuhune ya. Krana setuhune al-ja'i al-asaim, karena setuhune wong kang puasa iku tadzakkaro iku eling sapa wong kang puasa. Alasan kenapa di dalam bulan Ramadan itu dianjurkan untuk memperbanyak ibadah-ibadah sunnah. Oleh karena orang yang berpuasa dia akan ingat dirinya. Dia akan ingat ju'a ahlin nari ing rasa lapare ahli neraka. Wa dhama'ahum lan rasa lapare ahli neraka. Fahatha mangka mendorong fahatha mangka gegerehi sapa soim fahatha mangka gegerehi ing soim opo dzalika tadzakkuru ju'i ahlin nar opo dzalika mengkono-mengkono ingat lapar yang dirasakan oleh penduduk neraka. Akhirnya memotivasi dirinya ala takdirit ta'ati ing atase ngakehaken piro-piro ketaatan.
Jadi orang yang berpuasa dia akan teringat betapa para penghuni neraka itu akan merasakan rasa haus, rasa lapar yang luar biasa. Sehingga dari rasa ikat tersebut memotivasi dirinya untuk memperbanyak ibadah. Lian jua supaya selamat sopo soim. Lian jua supaya selamat sopo soim biha kelawan to'at. Selamat minan nari saking neraka. Wa amma syukru alimil khafiyati. Wa amma syukru alimil khafiyati lan anapun utawi mensyukuri zat kang ngeweruhi barang kang samar-samar. Wa amma syukru alimil khafiyati anapun utawi mensyukuri zat kang mengetahui barang kang samar. Maksudnya mensyukuri Allah. Kenapa motivasi harus bersyukur terhadap Allah Sang Maha mengetahui hal-hal yang sama? Alasannya iku idza soma ing dalam nalikane puasa sapa shaim. Arafa mangka ngerti sapa shaim. Arafa mangka ngerti sapa shaim. Arafa mangka ngerti sapa shaim nikmatallahi ing nikmate Gusti Allah alaihi ing atase shaim, nikmat fisyab'i ing dalam keadaan wareg kenyang, warayyi lan dalam keadaan seger. Jadi dia tahu betapa Allah memberikan kenikmatan dalam kita keadaan kenyang dan dalam keadaan segar, dalam keadaan fit, ya, prima. Akhirnya fasyakaro mangka mensyukuri sapa shaim. Orang yang berpuasa itu mensyukuri haing nikmate Allah, mensyukuri nikmate Allah lidzalika karena mengkono-mengkono arafa nikmat Allah. Fa innan ni'ama mangkastuhune piro-piro kenikmatan. Fa innan ni'ama mangkastuhune piro-piro kenikmatan ikula yu'rafu ora dikawruhi. Ikula yu'rafu ora dikawruhi apa miqdaruha ukurane ni'am. Ikula yu'rafu ora dikawruhi apa miqdaruha ukurane ni'am. Nikmat tadi diketahui, tidak akan diketahui ukurannya illa bifaqdiha kecuali kelawan kasepen itu ketika nikmatnya itu hilang, illa bifaqdiha kecuali kelawan kasepen ni'am, karena nikmat itu tidak akan bisa dirasakan, nikmat itu tidak akan bisa diketahui kecuali kalau nikmatnya tidak ada. Kita ngerti merasakan betapa sehat itu luar biasa nikmat kalau kita sedang sakit. Kita tahu bahwa makanan dan minuman itu betapa nikmatnya kalau lagi lapar. Kita tahu dan nikmat betapa kita dalam keadaan berkecukupan, baru sadar kalau kita lagi miskin. Itu sadar, oh ya enak ya, oh ya enak yang namanya sehat itu, oh ya enak yang namanya lagi ada itu kalau keadaan kita lagi gak ada. Makanya kita harus tidak bosan-bosannya untuk mensyukuri nikmat. Wa ammal inzijaru anapun utawi nyegah. Wa ammal inzijaru lan anapun utawi nyegah an khawatiril ma'asi saking piro-piro bahayane piro-piro maksiat. Wa ammal inzijaru anapun utawi nyegah an khawatiril ma'asi saking bahayane piro-piro maksiat wal mukhalafati lan piro-piro perkara kang nulayani. Lalu berpuasa dianjurkan pula untuk bagaimana
kita menghindar dari bahaya maksiat. Kita menghindar, menjauhi hal-hal yang melanggar aturan agama. Kenapa? Fali annan nafsa mangkas karena setuhune nafsu. Ida syabiat ing dalam nalikane kenyang opo nafsu. Oleh karena nafsu tatkala kenyang, tomahat mangka munggah itu maksudnya muncul opo nafsu ilal ma'asi maring piro kemaksiatan. Jadi nafsu itu kalau perut kenyang, kalau keadaan perut lagi kenyang, itu biasanya nafsu dorongan untuk berbuat maksiatnya itu lebih dominan. Watasyawwafat lan bronto opo nafsu. Bronto itu maksudnya sangat menginginkan ilal mukhalafati maring piro-piro perkara kang nulayani syariat. Watasyawwafat lan sangat menginginkan opo nafsu, sangat menginginkan ilal mukhalafati saking maring piro-piro perkara kang nulayani syariat. Jadi yang namanya nafsu itu kalau perut kenyang itu terus dominan pengen mendorong, pengen melakukan maksiat. Nafsu lantas tiba-tiba menginginkan hal-hal yang bisa melanggar aturan syariat. Wa idza ja'at lan ing dalam nalikane lapar opo nafsu. Wa dhami'at lan haus opo nafsu. Tatkala dalam keadaan lapar haus, tasyawwafat mangka bronto. Tasyawwafat mangka sangat menginginkan opo nafsu ilal mat'umati maring piro-piro panganan. Ilal mat'umati maring piro-piro panganan wal masyrubati lan piro-piro minuman. Jadi kalau lapar, haus, paling-paling pengennya makan, paling pengennya minuman. Tapi kalau sudah kenyang, pengennya maksiat. Nafsu itu dorongannya seperti itu. Nafsu mengajaknya itu seperti itu. Watomuhun nafsi utawi kepengenane nafsu. Watomuhun nafsi utawi munggah atau kepengenane nafsu ilal munajati maring munajat. Nafsu al mutmainnah barangkali ini ya. Jadi kalau tadi itu nafsu ammaratum bisu. Jadi di dalam badan kita itu ada nafsu ammaratum bisu untuk melakukan keburukan. Sementara an-nafsu al-mutmainnah, nafsu yang tenang, yang mendorong untuk melakukan munajat kepada Allah. Washtighaluha lan ketumpule nafsu biha kelawan munajat. Munajat itu berbisik ya, berbisik artinya bertakarrub kepada Allah. Iku khairun iku lebih bagus min tasyawwufiha. Iku khairun lebih bagus min tasyawwufiha ketimbang saking kepengenane nafsu. Iku khairun lebih bagus min tasyawwufiha saking kepengenane nafsu, pengen ilal ma'asi maring piro-piro kemaksiatan, wazzallati lan piro-piro kesalahan atau keluputan. Walidzalika lan kerana arai mengkono tomuhun nafsi ilal munajat washtighaluha qaddama. Oleh karena dorongan nafsu untuk melakukan munajat,
qaddama mangkan dinginaken sapa ba'dus salafi. Qaddama mangkan dinginaken sapa ba'dus salafi sebagiane ulama salaf dinginaken as-sauma ing puasa. Puasa didinginaken ala sairil ibadati ing atase sekarine pira-pira ibadah. Maka sebagian ulama-ulama salaf sangat lebih lebih mementingkan untuk berpuasa dari ibadah-ibadah yang lainnya. Ada. Jadi daripada misalkan pilihannya sama-sama ibadah ini ya, sama-sama ibadah. Salat sunnah ya ibadah, sedekah ya ibadah, puasa sunnah juga ibadah. Nah, ada sebagian ulama salaf lebih mementingkan puasa. Jadi sholat sunnahnya nggak dilakukan, tapi puasa sunnahnya yang diperbanyak, gitu. Karena tadi pertimbangan potensi berbuat maksiatnya lebih banyak kalau perut dalam keadaan kenyang, dan potensi untuk tidak melakukan maksiatnya lebih sedikit kalau dalam keadaan perut lapar. Fasu'ila mangka ditakoni sopo ba'dus salaf. Fasu'ila. Akhirnya kemudian sebagian ulama yang lebih mementingkan puasa ditanya anzalika saking taktilusuf. Kok kenapa lebih mengutamakan puasa dari ibadah yang lain? Faqala mangkan jawab sopo ba'dus salaf. Li ayyat tali'a supaya yenta ningali sapa Allahu Gusti Allah ningali ala nafsi ingatase awake isun. Alasannya sederhana, supaya Allah lebih memperhatikan diriku. Karena tahu kan bahwa puasa itu as-saumu li, puasa itu untukku. Tatkala kita melakukan puasa, maka otomatis menjadi perhatian Allah. Wahya utawi puasa iku wahya utawi nafsi iku tunasi'u iku nglawan opo nafsu ingisun nglawan ila ta'ami maring panganan wasyarobi lan minuman. La ayyat tali Allahu ala nafsi. Nah, yaktine utawi oliye ningali sapa Allah ing atase awake inase nafsu isun iku ahabbu iku luwih kasenengi ilayya maring isun min ayyat tali saking yenta ningali sapa Allah alaiha ing atase nafsi. Wahia hale utawi nafsi iku tunasi'u iku nglawan atau nentang apa nafsu ingisun ila maksiatihi maring maksiat ing Allah idza syabiat ing dalam nalikane wareg apa nafsu. Jadi alasannya sederhana. Pertimbangannya ketika Allah memberikan perhatian terhadap nafsuku yang menginginkan untuk makan, menginginkan untuk minum, itu lebih saya sukai daripada Allah melihat nafsuku menginginkan untuk maksiat kepadanya, gitu maksudnya. Ketika kenyang, pertimbangannya sekarang. Jadi kalau puasa itu kan hanya nafsunya pengen makan, pengen minum. Ya, kalau puasa itu nafsu kita hanya inginnya tuh ingin makan, ingin minum. Sementara kalau kenyang itu potensinya ya pengen
nipu orang, ya pengen melakukan kemaksiatan yang lebih besar lagi, pengen zina, ya pengen ngomongin orang dan lain sebagainya. Jadi kata sebagian ulama salaf, sudah aku lebih senang ketika Allah melihatku dalam keadaan aku memiliki nafsu, hanya nafsunya itu pengennya makan sama minum, daripada Allah melihat nafsuku pengennya maksiat kepadanya. Walis saumilan iku tetep kadwe puasa. Fawaidu utawi piro-piro faedah kathiratun kang akeh. Fawaidu utawi piro-piro faedah kathiratun kang akeh. Ukhoru kang lian-lian. Nah, lalu kita beranjak pada manfaat puasa yang sangat banyak. Contohnya kasihhatil adhani kaya sehate piro-piro ati. Atie sehat. Wasalamatil abdani lan selamate badan. Wasalamatil abdani lan selamate badan. Wa qad jaa lan teman-teman teka fi hadithi sumu tasihhu. Wa qad jaa lan teman-teman teka opo keterangan fi hadithi sumu tasihhu. Sumu puasa sapa sira kabeh, tasihhu mangka pada sehat sapa sira kabeh. Jadi ada hadis yang menjelaskan bahwa berpuasalah kalian, maka kalian niscaya akan sehat. Itu diantara faedah puasa. Wa min syarafihi wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wal 'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.